Олимпиада боксаға кетігілі чемпион Алексей Тищенко Россия гимнін туғынан бастан санатын естеген. Ну, единственный, наверное, одним из немногих спортсменов, кто пел гимн, и так было видно, что ты четко все слова знал. В общем, как получил, ты учил как гимн? Вот там это... Меня все спрашивают, все говорят, откуда ты знаешь слова гимна, а почему ты пел, а как ты так знал слова гимна? Это наш гимн, почему я не должен знать эти слова? Я поражаю, как вы задаете такие вопросы. Вы знаете слова своего гимна? А? Не на 100%. А почему вы не знаете слова своего гимна? Вот да, когда был Советский Союз, все знали слова своего гимна. Эти чемпионы и ты тен биги, джакуска кордлохтах тургари ми бирдивит, а ну хотя Джон Серге бу биги дой дубут рюге уретен тюхбилери бити, а ну же истиангра. Гимны бля Андерсия гимны. Вот это истем блевин. Сух бильбепин. Оттан тоқ яқа хөбей сақалы, сақалы білемін, сақа гимнен. Соқ білген банны жон ортотор кен аудитория ұлан едіндер емет. Білеқын ады дуы бетер білбекке де жеқа хатты? Әс, білеқын ады бұлда, қаяндағына. Тәке яр ас бұлда. Білбеді қай жеқа хатты? Но, жеқа хатты, главное. Ты білен надады? Білер, не обязательно. Білен надады бұлда. Он и так на когда остана. Гимн тут там. Россия гимна, Советский Союз гимна. Дигина. Во, вот он аритюл Сталин и Ламбрах Петр. И кис куплет. Хайте шуга я ехал. Анрат от дупа. Урукуда. Хасюнга, хастахдюнга, уруку Советский Союз кино дупа. Гимны билер надо до России кидер. Россия кидер надо. Надо имни. Лыхынсып? Окайну лапны. Все-таки им тох патриотическое тох пар волох так было, да? Ага. А то хас кихи трав дедутин гимн бете билих так. Улада бетин тарут таротгар, алрар сирин билер была она чугай была. А то бильбет кихи? То бильбет кихи улада интерьер гевет. Бетин дойдутун культуратын. Россия, священная наша держава. Ну, там дальше, короче. Билер надо ду? А? Билерка надо ду? Ну, на мероприятиях просто там, чтобы знать их. Россия, алар кихе каспирди, кихе имбирану, эбхэд билер тэх тэхэнэвэн. Чона? Уэрдэр гэрт я. Уэрдэр бэрт тиэвэн, барын уэрдэм хата. Ичи биги крачлар бе жокускы кортулактактыр халыс чеде кетелер. Оттон эхиге кеде доттор. Бу гимн Россия гимнин төрөбү дуйдубут өрүгө ыретин тылын билер бит. Бехе токсол талагы. Ону хеге эпсаналар гытын мехе сүрүйүн. Нөмер бит улар ибат агыс 914 219 сүрбекке 612 ден WhatsApp нөмери бар. Бу нөмерге хеге хаяндаган туханалы гытын хурярын ден гарабыт. Этен не түрден икки, оту тагыс 917 ден бехеге студияга бар келип өмүт. Манна рен келенгет багар ким ретин билер болла хатын улан дейтін рек хатын сөп. Оны рен келерін ден гарабыт. Оты кіржеге дағаны бу аға састақ жон Россия гимнің тылларын болбаққа қадері ұрыққы кемнағы гимні ордук билер курдуктар. Оны ордук ол риялары эти кеммі чемпионы теме Алексей Тишенкеттер ек олы бұра. Ол курдук бе хам ер Россия гимнің білі рейдағаны аяқ курды. Оны тұн бұ білеген жон сәдіге ханатын ұстылар омын еме қадері кіржік білек тәқ өппеттен өй ханау ескәті. Оны бейге ол білек бетіне түрәбі дөйдуға тапталбұт өсек үйірі. Түрәбі дөйдуғыт Россия бұт гимна, сақабыз сирен гимна, оны тұн түрәбі тұлыс бұт гимнан еме бейге аяндағыды білек тәқ бұт. Кәпсі теге күтті харин денің ғарабыт. Дөнтін әдір спортсменлер бұ қайдақтыры. Халыбыраттан спортсменлер білден тұрар күйік көте үрігі дәқ болақтырына үрігі үретін қаяндаған істелілер, бұлақтырын үрі көте үлілер бұл педесалғы тағыстақтырына. Оныққа мен бері діләмі кетеріне әверстіва, олимпийскай әрелілері үретір үшелі шағат еге сұрытты, оны жа бұл гин кенлерге тоқсылталаған үлсек.
белемнер училище оп саяркан тұрауд, манна білген сүйіз отучы оғы олар болуана, олар сәрдайы, әтті жасқа Россия онына сақа сірін итеніне училище гимнарынан оқықталар әбет. Онтан гимн тұйға бұ қостан тақсар әбет. Манна қайдақ бұғылақтық үлі барарын бейіға кәпсәрі итәтчі Елена Николаевна кәтәң тұрар. Елена Николаевна дұраба. Дұрабаларым. Жәрі қайда қол болғын көдірін бейіға? Бұл аппаратураларды қол болғын. Сырдай манна. Сырдай хетте часка манна киремен ровно қол болғын. Әте сайты? Көте әте сайы колонка тұрар, онына әте сайты еңіз. Олар ұқталар? Олар ұқталар. Онтан, бұл гимтыға тұғы сыйлақ сұрықтақ кәлбетін тұғынан білер өт бейге, өрің чағығығар директор Солбаячы Петр Юрьевич Продияңғавқа тие өт? Өте кейінен? Өте кейінен. Бұл тұғы сыйлақ сұрықтақ жа гимтыға еға жерейлі? Оттон беге Роман Дмитриевтің сүгер үйрек қығаттығар итерулі оттон бір сүрін сылынан именно бұ дойдутын чейін көміскүйір әдер спортсменнар ғаттон е дойдуға берінілік болу, е дойдуға таптал, патриотизм тыңығар ете болуға де. Оның оттон оны оқатта білден тұрар бұ оғылар, үйрен әтшілер дағыны, үләйттар дағыны гимне білелдері қаянды нада, оның от гимден тосолтата ұлақан демек сылтан ұрттан. Келер біппіт, қас әте сайымының динамиктар тұралылар. Туға радио өзел бұд, екес әте әске бар, құружок бар, радио Олимптен, ұнаттан оғылар бәлірі жарықтан алылар, бәлірі қол бұлылар. Жерек оғылар көте еңді жаққыра? Бағылысты. Келерін алырын мес текқа. Оғылар, дұра болырын? Қай оғылар? Тұқ қасын әқіне атын кем бені? Мен атым Хоросев Антония мен. Антон тоқ сетейлерді әқіне? Мен Улахан сетейді оқпын. Республика чемпионы призері, ДФО призері болықпын. Әлбек сетейді әқінде. Жара кәпсері веқа қасырсыр дай әге будильник күт, ұғынларар матып күт гейме бітте. Қағыз класын сетағын ең мұнна гейме. Мұнна өрімітім ұратты ұғынларын гейміт үш сыллағы тұду кер бітті. Атанын бастан соғы өрітім білен кәлін тұғы өрім біт хасы да тұрған училище өт гейміті ған кей ұқықтары дейді. Кейсер ғақшиян ұжы училище бар бұны өттен ұқтан. Әйіға гейміті өттігі берері өпсайынан? Конечно, кен тұтты бағаны беретінен ұлыған долғыту республикам чайын көмескөмден настрой баға. Антон Мақтал әппетінген әйіға өсі әлбек сетегілері бағара бұд, салғы бей оғылар сыналарын өсі істеққа. Бұл сен көйіға атын кімге бұл? Жаркова Сардана, Құсанын жатынауын. Тұғы сетегілерді әққаны ей Сардана, қасылақты манна олар оңыз? Мен кетейінші оғын әттіғылақты олар оңыз манна. Бәм сетегілерімден тұғы кандидат мастера спорта Россия сборная барбын. Он команданын тыга Улахан чөшелерге басқа месте ол бұд. Сардана манайын опсайгар қарсарсырда әйті часқа гим тегірі бітті. Бастан қайда қылы мүмкін? Бастан өрбай манық болу қайықтары дейбіттіра. Оның қыдарын ады бұдық бұд. Онтан жа манық бір күн тұхалы тұр соғы бұл бұд. Гим тұхалы күйіс берір, күн мәғы күйім. Гимна. Оныттан тоқ болады. Оныттан күріқті елерге көйдіқына бұл Россия гимна тұйғатағына өсі атын өйсана мекелер ол өзі? Күті педесталға тұран маңды еменді бігі гимнатын ол Россия гимнастың қадыра кегі өрер, жөбайды кегілдер күйіс сана берерім. Отырым бе барары жаң күріқті еге? Бұл апрельге ауыштыға перінсі Россия барықтақ бұд. Әлбек сетегілері бар ауыт Сардана, Мақтал, Санатауын Беге Республикатағы Олимпийскай әрелері білемнер училищаға осыға кәлін гейм тұйға қайда бұғылақтық қолбанарын күтті білісті бүт, атын өрақ қағыларын опсайдара бұқ олып рөме туғаны қатын сөп. Наға шүгі әдейті күрдің ұттың қасырдаттан гейм тұйғын ұқтестен күннерін өрі көте көрсін, өріққа, үліға, жарыққа тұн
начало такого строить дах бар блок традион. Но Джулухан баралар он тигурды готтан олимпийские релеры вертеру шелище вот уту гехен биге. А тен даганы нехлек школалары болун, а тен дюрек кхалары болун тухан их традион биге эрнебит. Механ их пар, а лучше чуге идеи болу. А тен биге бу гимнет тюхету ханагти, бу биге той дубит гимнен биге тюхе билагти, вонна обсен солтан хайда хайдюгут идет. Манни биге кречлер бис налерен хайю егиталлар, он тен агн хит нерекам. Сырдая радиога тыгаталлары болар гим билбит кихи чугай болу теден. Сырда радиога тыгыр. Сырда алты часка телевидняга болын, радиога болын, амбастан үлес ағылын тыгар гим тыгыр. Ол гимны хаяндаған истер денің арабыд. Отын, түйін 12-ге ме, 11-ге бейхи бейтер біз тағын еме тыгыр. Оны тағын отын білен тұрып бейгі гимны бейбіт тағаны веретер бір тұхалақ болады. Урукқы сысыр гимнын ордырар бейпіндетчілер ме балдары бейт. Траволарын бейхасырдайы гейм ұретінің ұқтыр боласыл жабыт, үхіз класс көверінер ол бұтылдыр, үйе білу қарбалақ нәйелегеттен ұйталар. Нада қаз бидді кейі білек, тәқтен бұр алықманды көмміт. Үйе білу қарбалақ тіргер ғадды, патриот кейі Россия сақа онына ұлығым гемнің білебін дейбіт. Наға чөй, мақтал. Хаяндағыны әтендік кейі өте құлбыр болар, талбан прямой эфир дөде біттер, бұл бігігі ағысы эфир көлелі біт, онан саналығытын сұрыйың, гемін Россия ұрыта сколаға бәхәт өретелер әтім. Олық нөйзус білебін дей біт. Білеген сақы гемінді тұйғыр, олық да тұлыры өндірмі өйбір келбәттер, қыя нөйзус білбәппен қомой өкейіндейлер. Алты онна, он састы ақу байды бір аттылар Абрахаптыр өйәбіл өттен Россия гимнің толыр бұттырын үсігі бұттырып, оны кәйін істі өппет. Дырау боларын Сардан Жыркова сыл жарықтанан кандидат спортта бол бұтай деп еттір. Аха, білбәтім, гим солтатын білекті әқпет келдер. Гейм чәп-чәкі мелодиялағы болылар кейі барытты ұлан етігер ханырың әрінетен төз сасырытты ұлылар ден әтелер әбіт. Күнінді ауты бігігі кәлір түйім әқпетігер жабу көміне хайлыққа бол бұд түгені кәпсетен ахайықпыт, оның бігінгі тірі бергі боларың саналығытын үлістерің. Өтеке әнен өстеті көлкінді күрәтшілер бейт, бейхеге ағас эфирге үлелі бейт, бейхеге қаз бейдегі сыналар ғыт бейхеге WhatsApp үлжетер бейтегер келерін қаяндағын ағын етінер бейт, сөбілігер әбетер сөпсіз пәт сыналары ембер бейхеге үлжетер бейт. Ол күрдік ағас 9-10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 -
Хатын оны бәғыт түгімет білер болақатын еметерді қатын сөп. Түгінші 1917 сыллаққа көміне сайылығар олырыр 16 кейі ұтусы бұғыр жібіттіра. Кенілерттен түе тірі кейіні Москвабағы ғытын бұға біттіра, отчылырғы тұта қолубыны жылы тірілілен селесте бар бұта. Джон Туақтын үлбіттірін бұғары чыншейлері дойды бастың специалистері біттіра. Олар әрі 2 ел әйіне тафтыр, оны сепсептер Туақтын сүйірбіттерін Алжархай түретінен Туақ бұл бұтын бұғар батақтыра. Олы ең күн бүгінгі дері ара сабағалағынлар өскі туралар. Білеген біхеге әмсіғаләбі жынтын соғыты қордан қалбыт Сүмен Айнетов дойдутығар арылаққы олырор. Білеген бүгін біхек арылақтан нәхілек бағылыға Николай Горович Сермятников келер. Николай Горович бағысы студияға кер. Өте өке әнін. Олымына көрсін. Николай Горович өттін дебу анар менен дойдугуттан келдің. Оның өттін бәйін дағаны бұ теманы қағаспытың рапы дебет. Айнетов отчылырғы кені тұнна қалбыт кеге бігі тақса әжіпі кені тірі сөйәсті сөйпет, оның қаттын сатан тибәппенден әппіте, әйіға түгі тәттен кені үттіні? Атын, кені бұ өсенан хақа бұл батық едем бұлда батты де. Оныттым мен кенігі тірі білге өскәбет, бұ нәхілек олар бұ, пашты мақтарым көдіп жан бұлда де, қырардық бәдеттен білер жылабыт, оның қаятық бұны кенігі әс өрақан бұлда де батты де, кені бейбілген бұғылар тұлары. Білеген дағыны ерақан. Бұл жүрдің жыл астығы депатты. Білеген дегені ерақан. Осынан ғой чоғытың қала алады. Түгір үтші кімді ғой. Олен кенеке білеген бәйтін туғығар маңнық жа. Именді мен маңнық кінек бұл мағарауын қайымын дейін әс. Кені дасканалын қайдақтағын атан маңнық әтер күғалсы ғой. Просто емен қанны бағарар кейі бұғытынан кені бартын білеген көрген бағарары бұлдады. Оны тұ саға кейтінді бұғытын семейі де қаттығы? Семей. Оны бұл сәйінен бәйтін тұннық кейі болан қаддары. Оны бұл жылы бәйті ғарқан тұннақ ден бұлдады. Дегенің
кинерет бул батак бу нехилекти жонун бартын бугларга нар баттан келлаг. Ото хабар кини төрөтүн кайдак баарыры? Ото кини төрөтүн 12 лаг оолла ячылар көп. Улганды кежибитин өйдүр. Хеп, эти Москвага ген МТМ-дин разрывный дүр булла дебат ди. Онотон Улганды кежибитин өйдүр. Уну кадда үтөрөн кайылбытын онотон. Эмир бу хакачтоого Эдер ки бүгүндан хевискер не олус балан каян түбүлгин үлөн камсан ики улуглук хиндерде үйдүн тогору деремине тиер бе деремине тие бир улган сылгыт өлбөк сүйүлөк онун удорорун эмир өтүн үйдүн тогору ти кинни батты хиджер тук болду гархан яан болду эн баян учурга хастага тигини мен ол мен төрөт арылакпын эне өлбүт огону Кытыр хастыбын, айнита баня динита хамакиралар алта хастау ол кытыр. Ол кинди ол оғыну түбін кырадақ бұты өйдіңін, ол оғыну кытыр оғыны бұтуын, қайыр бұтын бұ жанлар Москваға ғаджан баран көтен бір түлетінен кетен келбеттерінен бартын өйдіңі бұлақ бұты. Тоқтен кәрістелер еңі бұты? Атын, ұлыған жанлар оның көтен келелілерігер болдағыны бі Бүттүлү көтөн келбитерин жон бары жүрөндөрүн бу түөт кихи такы бүтүн өдүү көрө болуп бу хемен буллагана мен эс өдүрбүнөн арылака бастыгынан халлан күйөгү маны качыгыры курканы онну көрбөппүн өдүүбүн уну хаамай оголор барын тирихирге биттен маны деребине оннук буллайды морская сүгүнке же келби дебит анаанаадыкка Оннотон диктеуге алып келди деген. Аха, мен жондорум кепсетелдерин өйдөн кабып бар, бару көчтүм кетен кеп биттерете. Ол энтенен келелдер экендер. Тыкты жондор таңстар борустой булдайдын көчтүм наган кел биттерин. Кепсетелдерин өгөлдөрүн мактайларын өйдүйбүн. Оттону келен баранарын өкендер эдер болоттар, хокос көлүлөн, агалары менен өгүлөлөн, корогой өрүнөн, онду каядыктырдынды. Ол бейлери нар Бәдерің проблемыға бұғылдар көте өттіңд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 і
Хевелин, чете... Камера? Колобур болла гана... Отут иккел аспытын келіне олады, иккетін че тоғысыллаққа. Чоропчыға мен дойды бар, ол инне мен иккетін че тұлттан менне корокулорыман адвокат кіретім. Онны тэхім мир, адвокат боламын бұй деланы постоянна қайыр боламды. Оно отчыларға дағана осынымны омылыған юриста, прокурорда, тысты бұрын арбу, аралақпын дейдіқпын қайырлар еті бұлда. Ғиталлар еті. Ғиталлар. Онтан мен келем барамын, бұ иккетін че тұлттан бұта Болам барам, оттон ресевес председателі құл бияшты болам барам, бұл деланы отчыларғы Егор Вячеславович Колмогоров тен прокурор барыты. Ол кені кетірі бұл деланы ахан көрем барамы чуд әтергелі оқтон түйес өппіт. Тоғыз етіға бұл хетті-хетті әллағы деялы көбітілілен барам. Отут екі сылы бұға әмсіғалым міттірі бұл ұрақ бұғыдынан білінмәкке әджелдерді. Олады әмсәғіләбіттер ден болбақтың? Әмсәғіләбіттер ден, ол инне келінлер, қолғырым сәуелінің нақына елі бұруды, нақына еқа бұра болны бәйенес бар болыр бұлы. Ол оның олары келінлерге түрітті үгілі өкке әді бұд. Отут екке ғылы бұға? Отут екке ғылы бұға. Хәп, оны бұлланы республиканская прокуратура атаққымыд. Отчетоғыңғы руководителі мезірін позициятынан разы деланы бі заявленне ғұрияппытын кітірі прекращенияға өппіттірі. Онтан ікі суыту ағамыд, бұл район прокурорының түрі тұрсамыд, бұл Айнитап Семен Семенович онына кім Айнитап Роман туақтыра, Роман Семенович оғылыру онына аймақтыра. Әмсәғіләмінден білім біттірі. Бұл ұрақ тақып. Ұрағын бұл жер? Но. Мен бұл маңның, бұл еті бұл маңның әтек бұл маңның.
Кими дану кие бруйду атават бе системе багаронду кологи намаран ханан курдо ко бо чурдун татака бо бар боллага дивате ди онна ханга кумага кирбите вонна бо хемен хемен виске бо брав берилли бит эв государстваттан ко сонне бравон бем сагылне нахна көмүскенер хутунан көмүскенер ту бравон бу эре көп кыра кумага бу бадыр онна хок онун мен хана бар бо чурдун татака кылга государственный орган был, да, хиблигин ФПП, бихи прокуратура, да, прокуратура следственная директор мапла, следственный орган, багарол МСАГЛЕН МИТТЕН, был айнитаптан халтан был, кине активное действие он работал, багар общественный он работал, багар прокуратура он работал, уйенам баран турар был. Булон септе. Николай Горович, бихиха крачбек кыттыгар, он истелингре? Алло? Алло? Истебите, тюкенен Бегенен, Талбанды берилерин нашёддер бу эсчёдди беренес бучурачтан Иван Петрович Пономарев кендети кемнени бүтүнүдөндө очолор кимин управляющийдин. Ити эдени бар, тен кенедли бар, тер кыдыш бүтүйбин. Жара? Ол тоонан же ким кыкка те сүлөйүн актап таптал ген кине вандык. Мына эдени ген статьяры бүтүмөнө Мастаунан келник тарга путем. Сидинна билеме кылганын бүхэтте кати хаарына жамытуан икиге өлүтүр. Баркер жан бидде алты кини бириңе көмпүтүп я турвар лахай яраккан эте. Ити хөкөмне түгүн чактивлер матурана ахён кеве жан советтик билген аван сатта аста бар. Аттенне берге жидай бар хеп жөө-жөө хаарына кеде октом бар бите ванна Таңаққа байынға әшкеревінген бар. Түйі бағыра кепсектің сөзеті дағыны білген Николай Игоревичтен де етегін. Бұл туақ кені ұрқыттан де білер кейін болу олды. Туаққа қырамтыларын қостыдан қырамтанымыған білген науқа айды бұтынан өлбі бір ішінерін бұл әреққа дейін бар. Бізді бастапқа да бұқанар, өп болу болу статия бар дақалар. Оны мен түріп Дивикий вид на кастаке, не с тем больше ботулизм. Астан Сирен Гриден, он не те, на сеньки брене, в унавиден, даст 10 бит, он тел там, ты мэр бухаварен, бита ботулизм ген, это там он на системе бериллекте, эм бериллекте, он кэм маттаден, гаскаржевищен, эпидемолог, главный, доктор, волтвер, беккавер, Атомиры володина, тох маннахан никаких экспедиций дютер, тох дютаден. Я не как скажешь, что киремен минзеравка и тлая дюпун. Те не Москва на тох то делало, ну кого там тугунда издавка на нон. Ити. Она ты чего ты лизем детин, да? Тох. Ити блин, беречинетин блин, рад я кадене, я блинда туросанду. Сәп мақтал, жарай етігітер. Де біріншінетін, әте етігітер, тұқ тен етігітер. Әтім, бұл Иван Петрович позициятын білебет, оннатын маңық болды, дебатты де. Бұл ғолымна жылы түрдің татаққа ғыл, бұтын тұғары ақпық кей ағаяқ болды, де. Мен бәйім ол жылыны ақпық өріп бет, онна Емір адвокат боламын, оның специалінің өйіріп бітті боламын. Қайдықтаны бұл батулизм бұл бат. Атақ боланы бұл әмені кетірі әмсіғалан біте ол бір қоқтық кейқа алады. Кеніне кетірі кәпсеттіққа Емір бұл арылын бағарар кенер. Оты жетті де құман сейден? Онты қолы бұр боланы мен әте кенеға бәтер дәтебін, кене нар өт, бұт жөдің тұтағылы бұ әпті, қот жоғытық бұлады. Кенеға кемді поддерске бербәт. Кемнен дөсі бәлі әрі қоқ? Кемнен дөсі бәлі әрі қоқ? Өті тұқыры қолы бұр, қот жоғытық қалын қалылыға дей. Әлді бұланы байдыры, онына ағата қадыры позициялары әс конкретіне Медицина дағаны, судебный экспертиза дағаны олар ебітінен, енді дегенен, просто технический вопрунан, оны кені бәйті моралінен, өп болу келі ғаны мәхана бар бұл.
каллар жила. Эти нюрлы спеки хэри бите биреттюне мирун нахулу бради, онна бэйтін санатын имек эпите чугай. Оттан билеген бихиги отчолорга сахасыр калавны санитарны брахану лэвик кихи бихиха калэн эдиттега, онна бэйтін имек рюйтіне тега, онна отчолорга тух лэ барбытын бихиха капсига. Эхига ватсап нюмер бите ремен саналаргатын сурин, итиларгатын берин, алас 9-12-2-9-9 сурбекке 6-12. Бихиги бүгін көмне хайлы калжархайын туғынан капсетен. Түрден екі отутағыз тұғығын сәттен бейгі студияға бар нөмір бет. Бейгі көстебетін салғы бұт. Онына ЭПП құрдық отчылырғы саха АССР Клавны санитарны бірағының үлілі Иван Яковлевич Егоровы бүгін бейгі ғырды бұт. Иван Егорович, төкен әнен? Жебі түгінші тұғысы сәттен әтті ғылақ қайын Клавны санитарны бірағының үлілі бұтын Кытыс бұппыт, үйтекемге Дорубия қарастығы министерінен Прокоп Андреевич Петров жаналар бұта. Оған әте әпеттерін күддік ғасқар жәбес, Елизаветы Яковлевна деген министерства, главной эпидемиолог үлдәбіті. Олар оғанна бейгі оғанна үйте республиканскай балыға, оқаң ауласына балыға, специалисты бары үйте өрге тақсарын күтті күште ауланы үппыт. Қолыра бейхе санитарын служба туақ бар лабораторындай анализтан бартын бейхе қор бұп бұд. Қолыра те радиология проблемы туралы бұта, бағарыс радиациятан бұлы ден, онын радиология лабораторында туақ бар анализтан бартын қор бұта. Оны таған әйті ботулизм ден әтілі бұта. Әтілік дейді. Оны болған ботулизмы бейхе лаборатория бұд. Барытын сағылынағаттан бүтен доғыр бұта. Бияқа паразитологиескі лаборатория, паразитологиясын барытын беріп біте. Бактериологиескі лаборатория, тұқ бар бактериялығын барытын беріп біте. Ботулизм кәнін күтті. Оның балылағына санитарын кейінске дженеті, ұғыны ден, оның маңдық үйнайлар барытын беріп біте. Жаңына бағар келінлер жайбыттыры бұлы ден. Онын тұқ бар лабораторияны әстеледіваниянда бартын бейге сақы серен санитарын сұлубата салынағаттан бүжен оғыр бұп бұд. Әте қасыл ұстатыл ләбеті әйінде? Әйінде бейге жақыл көдігі ләбі бұл. Әте маңнаге сұлушы тақсықты әдір ол чүрапчы балығытан кейден аппендицит дегенлер аппендикті мен оғыр бұдтыра. Онтуыда балығына тұлы Онтан қаста кейіне маңына республиканскі бұлға келдер бітті, оны бейі әме баран бір бәкілі әлі бұп бұд. Олар бұллағын әме үші әме үсіптіақ әме ұлбаққалар маңына өл бітті. Онтан бұлға бейігі Росия министерсі бәдін Дорова қаста министерсі бәдін күтті көпсет әмет қаста специалист барда маңына көл бітті. Оны бұллағына түнна қал бұд үскейіне ескілі фосфоска атынан дейін адыр бұд Росия Советский Союз институтуары бұп бұд. Төткені отық? Төткені. Төткені. Оны бұллағына симптомдарын бартын біленлер, әмтеленлер кіне түнна қал бұдтыр. Ол күнан барынлар тоқтағаны аналистер оғырынлар әмек қандынық өріттен бұл бүттерінді Онтан Росия Дорубия қарастығы министерствәтін әлбағы специалистары, эпидемиологтары дейін, лаборантары дейін, санитарны, генеске врачтары дейін, бартаманына кәләнлер бұл Якусайға әмтіні қатар жонынлара өлбіттірін барыларын тоқ барын бат анатомия атылығы тие өріп біттірі. Ол күнен баран тоқ тағаны бейді лабораторына көддірі бұл мантыны өлі дейін көддір пәсаға. Білген бейгі көрәтшіп өте мек күтті ғыр, оны бастан істеген ғыр, алло? Алло? Алло, дарабыларо? Дарабы. Мен өте ғылларға, әне бұл нәхлекті көрмәгі әбетті. Әбетті ғызден, бейгі қаза өте ғыр сұрақ әкелбетін кәнеттен, өле әттергі өттен, Олық бұл чүраптығы ботулизмттан жанлар өлілер, әне қынан бұл сірге үлдер жанлар күтуған кәнсербелері мәне туақ сұралғаны тұттарымаң
Омухаққайын тұтың бейді үлі бұға бар бұта. Астанболын ген. Оттан, ол сағаны кезде қамметті қаладенік таларында соқты олар. Мен оттан ұла күн бүгін өрділі әтекен сербәләттен қаннады көрдер бүн ажан ағам баранлар бәтен ұлан кәбіспеттерін нар боқсы қатыр тұқтыр. Әте бұтылызым денімен бейеқі күн бүгін өрділі өзбіті бар әлді. Мен бағы ғоншалақ есана бар. Онтан атын туақтағаны тоқ күй хуақ. Онан бар ақсаттары туаққы нараны кәлен тұғы ол сүргөйен қаянды туақтырлары болар мен хатағына бар. Сөйіп мақтал болдың аға. Отын, Иван Яковлевич, ән санағыр симптомлары тоқ қамай күндер әтей? Отыты, маңайды оғы өлі үтігер врасты бір аппендициты дебеттер. Мұғырдаға дейдер. Өлі мұғырдаға бірақ бұтта оғы әйттен болуына оғы тұлы бәк көлің қап. Онын әлбек үйті құтуларында бар әте, істерді үйреті бар әте, температуры бар әте. Онын тоқтаны әлбек симптомдар бағалар әте. Өті үйті ботулизм тұғына мен әппеттергер хочу әвеләспеппен үйті банкалақ консервілерге үшізеке ботулизм бары көстәші табау. Ботулизм... Ота ол түргенлік бұл оларда ботулизм болдығына? Ботулизм қолыр әте балықтары ұттан тағаран баран үшедек сатан бұғар бұдақтарына хатан даста бақтыр онтан қолыр болан сөп әпті. Оқыма бұл сұлшайға оннық ден соғата әпті. Ота әте туақ өрелерін үгіз симптомдары. Барлайын кәне майгиндар күддіп олар әтәепті. Ол кәне майыты Москваға үшедегім тәңнер, онында қасты специалист маңында кәләнлер, әтәбін клинисіз врач кәлі әлі бұта, бактериолог врач, лаборанды бар кәлі әлі бұттыра, сұғалы бригады кәлін көрен-көрен барына туғыды көйен бұл бадақтар әпті. Оның бейі данына үдір бұтын болдан әмекенлер паддешкалар. Бұттар бейі бол әттімін, сүйізің әлі бейі қастығы істат оғар бұт. Қатылығы ұттан дұғы үйлі атын тас әйгеттен кейін біде бұл өденіме анайыз бұңғар бұл. Оның еті кім Диодораптен Сақар Республикасын үтілі үйлі 16 лаққа криминалия күте қаққа неразгадың әйі таңеден ғалайда үші статия тағар бұта. Ол статия кеніме барытын үйті барын күді құрый бұта әпті. Үйті Бұрастыр бұл заключені барта кенек тұқтама көттік, олық үлебіға ұйтылдан баран тайылы бадақ табырдың әбеттен кені әппеті әпті. Әйті көттік, беге өттін үгіз әлбәк ол кәмінерге ұйрылар көстереді біт, аңаддас әті бешіністі де болуын, түлермейі де болуын, барларын көстен барларын диагностан үлебіған ұйтан сақайда соғыр бұл, біліне олы ғырылар соқтыр әпті. Отын ботулизмі кетті бұл әмей әлбе ғылы бар бұл әпті. Құлырды құтудыр өндерге болуын, кейін ұлыстарға да болуын. Оның бұратын диагностанына сразу бұғарынлар ғоғыр алдырды, ғоғыр әді бұл әпті. Отын бұл айын есептерге, сипсептерге беге диагностар бұл барыда Москваны патчевд Құрыс. Құрыс ол үші ботулизм ден үші атын ұстырға мен бар өбіт? Атын, құлығыр основның версиеті ұлдан әте жон бұрыстығы жон әтерін күдіг әте ботулизм. Әте материалынан дағаны бұ врашты дәтелілден үсклюшайыз. Бұрыстығы әтір үліне бұдақ бұлады. Антон, бұлланы бұ байынайдар тұқтыр әден, испытаниялар әден нұрокқа бар, Антон. Беретіттен ұғылуының жылына ақтақына дағаны нейтропный яды дейінттен бұл возможны дейін. Оның қастағыны частный определение ғырылды бітеті, бұл материалы өрет таққа ғында. Ама интерейіне дейін кейі құманлықшы, мен бұдар қабытым дейін, әп қолы ұр бұл түйет кейіс Клипасовского баран өрені әмтенен кәліқтері дейбатты дейін. Оны келілер әмтенмет тоқ лечение бар бұттарын, обычный головной делаға кеге жабым сағаламын кеге түгінен әмтеметі, қадда әмтеметі барта бар бұлық тақ бұлады. Ол онны простой выпискалар әрі балылар. Бұл маңық әмтеніне маңық тағысты дейін.
Советский Союз, тохта альбах атомной эгидер тақсалар это. Огына маран беге это бен ардиологический лаборатория ардиациаттан туды бұл батағы. Оты те кеддек эгидер бұғы, бұл сақахиринер дүнен бұл баққа Советский Союз үддінен атомной зырыптар тақсалар это. Вот мне Бетельбек толкую есть, который это. Вот эти КГБ-то на эти гид, меня были бы, вот когда КГБ-лар эти вопросы кулак сиандас подактора, а что там сиандас подтера, лявитрова, мигну гарандар, мигну кетте беседели актера это. Он не бежит специалистов и актера, он док олак слова это. Это не мы партим были бы на. Николай Гуревич, я буду тяжело стату лелятим детям, где бы игра, я вон раз. Он алтал. Он алтал улстата. А холову тугу сетиати Даже те тугу примера Аллаха, Рахтага Николай Семьятын, хайда гол биттерин, даже умықта кырымталарыттан білеген тақырды. Беге ол тұғынан, Николай Горошка, стекпесеп, онын осынан білеген бұ әзгумация оңырын ады, ол тугу тұқ түмігі ағылығай. Ол тұғынан кәпсе текпет, онын кәпсеге күттіғарын. Қылғас рекламатық тұғыды. Бегаха ватсапель джитпитегер, Лусельбех, Итгидаганы Кирар, у нас на Ларенде Терджин Баллар, он бегаги, манна баратетна ланкордах питне, манник тени тихирар. И тени тута Москва там баян индиркель битрекельнер, тулан джертам трейдин билехтер маралар. Иван Яковлевич, Эмбильбекин. О, баян, да, это вопрос, как битрекельнер, бегаги Эмбильбекин, мингит, так, как все это лохбо ватал. Ики хл анратиум баллахати. Онан мэхнэхпар эти результаты оқ боларагулы.
Николай Горюш, что хотя бы не? Это эти жанр этельдери нам оллана холобурманык ти. Барына не так манык дигинен. Хемене бу мин деревине мер де так пина миин билер де жанр улуунан да не так оллана. Ман үстер этельдер бул. Тогай даны таара тигити. Тогу бу хайгыт. Откровенный телер Николай Горюшен билек үсті атаңын қайығының дейді. Етенлік кеміндік керей қа? Ото, инне дейл кеманық екі лагер бар бұлда. Олата нәлеген жоны не келдер? Қаяндығыны ары яққан ады дейтші дәл бөк. Нәлеккер айықы дейді бар. Вот нелегке дағаны, онта туққа дағаны бұқылығыр. Ити жылыны біледі жанырыным. Мәхана бар, хебілеген бұ Они там все время были консульные брабтах были, суттан кемиски, сутки не кемиски ухтях, государство кине кинеха бу уголовное дело теребитин, этергело тон хитери ухтях были. Кибет уже пенсия таккан олорор были, дебат теди, бу хиллат юду никелы бы хитам маран хайда калан. Чену хиблин кине ол общественное изменение тахим мир. Учетта на рабу луги нам баране. Меня навар киня, эти киня хабатта не ухта. То вот это к хевелину головно процессуально кодексинан. Бы хемен бетере бы хара. Кинере исключительное право. Тут нучалы был лайки. Экзумацияга заявление беды дагана прокурор, вернее следственный комитет. Это незамедлительно бумана урухта. Он хевелин был лайна бехака бутю до ники глаз. Потому что киня каким наганым бачангалы Надо бака келен, келен баран эмиске баннык, кинеха тюхереме гырахан болдады. Олеммен, хана бар билеген бу, улар иилар бола тұралар, күнәе бола тұралар бұла бітті. Ханны бағырар жилаға, ханны бағырар өлебіте арқам наспытығар, ханны бағырар рукуадитетті тұтылар. Рукуадитет дұлар иддің, хаятын емір, тоғары маннык атын сүйренне кейрен елдер. Хебілеген маттан, маны барынан иттақа прокурордыр олар яры тұрар. Илдаха мутолор идда. А в шестерне стагане меня не то бухи блигин бу проблема бу манды. Ото көрен келен олор докпти батте ди. Хони ми хана бар болдани хи блиги задача боллагана жай ол эмсагалан мид бир ки ки битир. Хакалар бухитна кум хаддер маны моральны да боллун. Ол кени текини бейта бухарны болла. Бухи кумел юк тах битти анди. Мен эс бу барна не дека эдде бласта гата такажи бутам кумел хун буки хадиет. Бидо Құрық қыдағын әппек кәлбетіға, көмеді кәлбетіға. Оны тұн, маранын өттіптен кенеға, олады кімді надибат дейіндір бұлады. Көмеді кені қоқ-шоқ-шоқ тұрмайды. Тұнақ, инвалид болып кияғы көмені азы олады. Оны тұн, оны күддің болындаққыр. Сәу бұл манны құриялар әп, ұңақтарытың экспертизағы Холурече бу блигин Дятлов эти туристерин холура бу көрдөгөн экспертиза ханга халамыт хаттан халамыт боллагына. Селести халамыт булана. Бут түтөр мендик барен сөп курду. Барен сөп була холур. Эти Дятлов жилетер булана именно материалнан бу бакалар эле именно дополнительный экспертиза оңормут. Деланар ебеттілдерді. Бұл түген бітер болдағына қолабыр Слестивіне комитетті прокуратурады өттіттен инне бұл әмсағалым беті күтірі әтергел өттін кейлік олырған кепсетен. Ол кеніттен бідді бұл решение таққар болдады. Оттын түрі түгі де білбәкке бұл маңның қайыр نه اول دخ بله دی. اونو یکی جنری تی تلر دی. بو قهما خیاما اون نکمان نکتین دره. کنیخه همه اینه کیم دپت بله دی. وقت دی اپتت. یکیستر میخه تلر. همه میین خدایتون ارندر اونو چواس کیت بله. اونو اونو جنگ مینه تیخ بیم بگرم نه. این بو این نی دیم برانگن تو کدام کردیه. همه خود چقدر اون خالان خاله دی. طلعت پیر کیم ده خو. هم اونتن من یه Келгенен аттыгар олырын сүйрәйділі, сендері сүйрәйділі. Жоным барта бағылы. Оттың еті... Кәніш нәтергер чәпшіке бұлдады. Оттың әмен оныңыр бәғін тұруыран барыңын жәдіне деген әтен көрдікі. Дегпін бағырым. Еті білі бәкке қалары тұғымы күтталы өскәтір диван әкіліш. Тұғық білі бәкке қалары. Отты
Бо прогулсам баран тегар тедиқкен сөпс алғанбар медицина сайдан тұрар байынадыр бұқтырын сөптелдерді олеген отудық кес кемді кемді қағыс бат, оны тоқ деселесте бар батақ ден ты ола ден лебаттанытыр. Дұрауабай ғызгумацин ады тоқтын өлбеттер білектек бұ білінгі веға ден. Отты ол технология, мен бейер дебек олар бұн. Че ол қолыбыра бұ... Итак, это хамагардаган индиктер блигин ханга техн, энеттинди ханга технологияны, техниканы туханын орор боллахтарына чоккай биеха манны кеппети беректери да. Эти джигинанаттан биреттен чоккай, аны хама интерене булданы именно травлениеттан, именно бунитропнай, ханнери билливет бай, че манны буквально текенди, байанай промышленно соғыран тахар бұджатыттан келілер сүйірен өлбіттір бұлықтына әппеттәші кем болыр. Сөбеске сүйінді оны ойнету. Ол ғына маран иммер правоприемлігінен бе Российская Федерация өт бұлады. Оның бір кейі браба кәлі бе болығына бұл апшестивіннәз бұл кейі брабын көмчілер қадақты браба қоқ. Ол әмін әсі түгілетемен, хебілеген әйтәйін әтіпікі бәйт бұл хақалар өттіп-түптен көмілігін, оның әттен кені бәйті бұл әрі болды. Ол кенеттен жә результат. Туғы көмілі өбді? Оттан, хебілеген туғы көмілі өбіттен, әтіппетін көтісілістіне комитет, прокуратура, әпшесінің бұл проблеманы бұғар Бүй бәйбет әттін, бүй ұлыс нар бұл, постоянна нар көмеліғі қайыр жүрген болық бітті бүй кеғе. Оны бір әттіптен бұллағына қаддақтенік бұл маңы құмағығынік өсі шүйінен сыл ғыталарын кімді бағар бапылады. Олен қаяндағыны бұл жылы қача бұл аңа бұл ғолуынай, Россия беремеде практически кенейрі заявлені ғуриян ұғылығына жылы үлілілінің әріптіға де. Ол әмбілейін хатар қача бұл склепатсовскайттан әмтәмет документарын бұлан, үлілігі жүйі жүнларымына бейгінан, дегінен үлі бар еқтақ дегені. Сәй бейхі көрәтші бі күтті ғар, оны істеген ғыра, алау? Алау? Істебет, өте өке әнің дұрау Санаран... Я был... А владела на хайю ярки и вебите был. А я на киярки дехана да был. На хайю ребят, дикеря бахины. И бутын... Батчага да лкея бухасы бакка. Не милика муга ге бухуана да бет. На хай бебит... Сахалар кинник бебитын... Суахта мапулак. Дебу байянна... Бұл бары шоққа. Екейді анализ бұға, тұлық бұға бар бүтін кәлінде, жоқты білдіреп бұла, олады. Білдер бұлды. Бұны ке, Москва тиген, түрген бар дейін, тені олады политика яғдей бар бұла, білерлер бұла, тұлықтан өзі бүттерін. Олығын, білерлер, оны бардың кешті ядыңдар. Бұл бір ке, тұрласа адыңдар, олақты жабы. Сәйіп санағаны білесі беккер мақтыны бұд, бұ манна ватсапқы ғыталар, сайлыққа білген олар дәті түбәлттекеніне білінген дүліген. Әті айлыққа түбәлттекенітті айғыл тақвақығынан баран Бачозна өрдені Мария Евсиновна, Данилова ден, Нұруқы білеріне Бақамайы ден, манна хақы әрегер өлбіқті көшті өтті бітті кені. Әті жеттен 2-3 метраға Өтті терге ұлғы бәтші ғыл оларын келбіт, оны тұқтағына... Ол кенеттен кене олып да? Ол кенеттен, аға. Олар дұға де. Оны тұқтағына маңық не бүшіне қаханды кеп сәбәді. Түгі десі жібәтіқтер тұқты тұғаватық ұғаватық? Тұқтағына тұғаватық, қаяватық дейін. Оттан, оны бар сөйілер тән еменлік тұғымет бар? Өтті
сюжеты ден хайлар уланда эс досконально эти сюжеты уронны тот тохтары даяркалары эти торбаскорачилар уретилери уронны вообще тохтаганы ол айынки дигел лаган улюхи тюдаганы ману торбастого сюжеты даганы вохабит вохабит исключительно манна аган хитиндер демолог кюхдю билетин турбуттар хоробтар хоробтар куранах кабид версалар мия бардиан ондук бардида А то колобур була мен атын атап гынамаран би деремнага бет унан биллер ки бүтүн кижам баран эти икитенче 12 сылакы булган ла мехе этен турар любой эрки хеттон любой эрки деп булланы кине биле коруптары көмүүгө барты кыттыс бите бите онны булланатон мехат кирбенне кине бите Игер вох бахлагат ледди. Бахлагат ледди. Бахлагат ледди. Эм, оно коловур буллагана көмөлдөргө распатактар энелекке. Э, бити көрөчөп кетти. Антидот бирни маскурат яндырем темараннар, түргөн матеген тенен келелер кижик. Э, түгө уйку дуунан келелер буллади. Ону килдери кимери тагандаран агалар. Кимере эти көмөлөм көтөн келлектер деп өтүлөтүнө. Хамы интерене интитер уннуту. Именно ул эмтемит материаллар эти уголовна жылга кирбетектер эти хамы улхан бапуру билген эти турур. Билген комитетине бу харыкта. Николай Гурович, Иван Яковлевич, бүгүн уттан биге бу Джон Серге уйрахан тема. Бу аңардас арылагарын хелген октору болбакка, бу саха серегер бүттүнүгер, онун бу ханалары хуриялычылар даганы холубура нады дечилер да баллар, тыытман да дир Джон Элбектер, онун бу курдук уттан тайтырылак болгон калар. Биге дирибин салдык. Олус Элбек WhatsApp буйгыттан манна мехе бу патриот киһи Россия саха сирин онны төрөбүт улугун билектер гимни билелер билектер дебиттер онна мен детсакы сылжыр болор бар гимни хаяндаганы билектер бин дебиттер онна кини доктор оттон олуну хүрбе бирис күнэ деле көнө чаппер бу неделага биге кетимүктүр неделе бирибит болар биге кетимүктүр төмөк битер өктөнүбүт онна бу төмөк кажа Келен ихэр агады дүк мискетчилер күндерінен хейхэ, агады бүтін ұтабыд, әр жан бұ кемгөттін ұрду болғымтаға хаджалла. Хая бағарар, әйгеға, ханна бағарар, хуянға болуын, юраққа хатыгар болуын, асқолаға болуын, көрдері хитінері әйгеға болуын, әр жанған Аллах, оныттан әр жаны ети, ол оны ети, теметегер әлбәк керсетелер баралар. Оттан білеген бейгі, мен бері тілағым Екатерина Эверстова білімне әбіт материалын көрі Керамардарга самый түбүктөк сүйрүлөх көтүлөх барагынык чугахата онтон биги бүгүн нелениганан бирин трене ыйтыгы оңрого саланныбыт. Ол курдук. Бу ыйтыкка меха көмөлөгү саха түмөлүн үлөхөтөн Надежда Торговкина кини илитигер бу музейне экспонат бар. Бу экспонат би жонгергага тайтарыкпыт. Антон Кыйлагы музей атыктан бу маннык интерене чугай бристер күтөлөр. Надежда, баасты көрөчүлөргө этек кара бу той. Бу борах куттар ит. Асыны 19 сүйө бүтүтө. Жара ыйтыкентен олтугунан сийли кеп силеген билим барыкка. А, бу тугу ямыр тайып. Билегат туй. Рок. А? Мосты. Мос. Токото туллары болой. Бүгүнге сая. Бүтөдү. Ыйтык камныңдар э. Мен туу бутан баран хеллер туу. Тугу. Ох, бу мана каягастапыт. Ханнылар ота такал эмчилерге. Ман такал эмтебетте. Ухан. Мана курга илинелер олата токти. Сап пороган инде. Канан куталлары борагы? Манан куталлар. Манан куталлар. Эбо манан куталлар. Манан да. Эбо хабыла эбет манан куталлар. Оны хааларын ийделер. Историк инде. Хо. Сөйрөк тахны. Мен да экономист. Самый сеп, самый сеп. Кургей или нердахте? Бу борах куттарихит. Сөйт, Надежда, бирис бүтін? Тутырылыта акын білгеннер кім дегені? Гуров аял деме. Сөйт, біләғат тұраны? Саха музейттан бәләғ. Үрер болу. Үрер?
Таяған енің ұрар болу. Аны қаппақтақ дегене сұғырлай деп. Әй, жә. Бұ парахавница. Хаманна бора құталлар. Бұларға жаннар. Оның ғы манан құрдарығар байам бейелдер. Оннық. Әнті оғы дәләқіні? Мен нәшәріне қырас ұшталау. Энкі ұйлақ болып, білісті әқпет. Спасибо. Сығы музейін артықтың келеді. Спасибо. Қырдық тайынды көрбек күйін, сірейінді көрбек күйін. Мәу. Табы тоқ болын сөбей? Көрін әрі? Тоқ болын. Борық қырынегіна тоқ. Параховница да тоқ тұпен. Ага. Манан бұрған құталылар. Ага, онына біле, оғынан егелдер саға. Манан нормалан құтан баранлар. Пыштан барына бұрда ойлалам. Әнті оғы дәлі ақыны? Мен инженер бі. Таян көмістінде бір істі ағат өт, оны бір күржағыз таян көмін бір сөптен өрді өт. Әдіне егелдер құтан бар, тоғыз қынарлар. Кене оны хабылақ. Уелер вот я нигде. Ох, ну можете у, можете вино или можете что-нибудь дорогих людей встречающих таких, да? Порох так, тох тарел. Был гага. Кайдак тут талларион. Вот это на бурак таллар, манан бөлүлдер, манан вала на манан куталлар, антан тох. Бу бет бете бар, бу манан вала на меркалыллар. Меркада. Меркада. Энтого делякни? Рут учуталын беттен. Ити курдук надеждалын беги ыйтык бүтүн ыйтан бидер дебит, көстөрүн курдук орто хаста жан билерлер бити, онда учу таллар билерлер бит, онтон надежда беги кеп сияга де чолкай бу мал тук боларын. Бу эпитерин курдук борох кутарыхит. Огус смогуттан ороллар, аны баланы бастан бухараллар бит, сымнатанлар, ухунлук бухараллар, бухараллар, ол кайне формалан, огус смогу тұп түкініп боллаға дейін, бұл бұр, аны бұ иджа-джарғы удобнай болын ден ары қаптатанлар формалылар бит, онна бұ күрға иләрілер, натурусқаға иләрілер, маннык бітлі алылар, онна бұ манан гөлән кәбеһілдер. Очоғына иғіп болан тақсар. Борық сыпу чай боллаға дей, олейін бұ доқтырға күрі қаяғасына да күтарға. Ото бұ меркатығар күтан барынлар саны аяғынан идәлдер. Борық күталлар бастан пүш, онтон дұрып. Мен сөйтті көл ағады үді көміскә әтшілігін күнінен кәлін ербірәне кітен әғалділі өйт, әйе қасетігіні, дұрубияны, табылығыны бағара өт, әйе қанан әлі өт, корреспондент Екатерина Эверстова, оператор Гаврил Дичков. Да, өті көрдік бігігі Жақызғы көрталық тақтыра үддеген білелер әбет, бұ Саха музейгер бар экспонаты әлбәк кейбілер әбет. Отын, не көрді қалына ағам састай жан білелер әбет, отын білектері қоға деген аптып бола бір істері тейбәді. Олды олар бейгі күрәшілер бітігер, білеген әскөтін әй көрелер бола қатына әй қамақтыл. Қаяндағаны әйті көрдік. Рүйк өқтәк боларым дәнің рейқа. Оны бейхақам анна WhatsApp үлдістер біт бұхытынан геймінгі сұғынна қайтылар бұтын бербіппіт беребі сағалынтан, но геймін мәні түйірі сұйға дейсаны бүн депті. Күн ақсын бүделінік болары солтатын нам тақар. Мен ғана бар емес өп, күнді болар ғана верулақ түгендерге түйірі ордықтен. Ол ғынан баран, бұл бейхі Гордость, кен тұтту әпетнестәк болу ден, мен гимні хиттіқпіне сәргеқ сиевін дейір, ғасырды гим түйірі олық үшігей ден сыналарын әмелістілдер. Мен гим түйінің ғуқтабын, күннәғі олық қойлағы сетегі көғілер күқтақ дені че ұталыры бет. Таттаттан ұты көлтен ұрыққы хәбескі сағынаға кемге бейгет әтір әпетігер кеннігер ұсысыр гимні бары, онны күрдіқ сақы шебініктерігер тәтір әттірігер бәчәттен тағыры қаналы дейін. Әмей үшіге идея, ол күрді өттін білеген тәтерәттерге сақалы ойуыны бетшеге түйәрәлілер, сұрғы бұриялылар, кәнеттігер өттін сақа гимнен әме бұриян тарихқа аплады. Ондайды гимнен, республика гимнен сәрге. Ұрыққы сасыры сағана гим тәхатаған ұрымы тұттан ойын тұран істерім, кен тұттарым дайды бұттан. Білінгі гим тәхпен тұғды ұнық сана келбет ден әтелері біт. Патрический етігі қаянды білер нада, бейгіз қолабытыр өз гимны барытын біле біт. Үлі біт нәхелекті рекордаларға расқоларға духовны етігі чәтшетінен кәлін көрілілер күрес болар. Горны ұлығын көрелі ағыттен ғыталылар.
Дэд отырчы көрдің оттын, гейм туынын мен ватсап бағыты бар, оның білеген хатыры көменнен бір емер көхінді рағын хитнерегім. Әркі жекірген тұллар тұтағы әрелләк әркені ден өйдебіл білеген дағаны солтатын сөтер бәд, кәрең ардар бұд бігігеттен өссі түгі көтелдер әбітегі. Әркі қайдық болуқтағын кәрең арханатын естек. Олоқо эрэлдэхтик олоргоар бигитик олоргоар өссөхөн качество бар болон барганы. Отулэлэх анастаа болохтах. Оглорун кытып бирге болохтах. Элбэх биреметин оглорун кытта тарыннанды. Өрүбүлэрин. Тон билинги о жер жонундук наннук потак пыла бар занятый дар былахты. Аны күйөгө барыта тиер только но өйдөн оңрокрынан. Чөй хелэхнады исбек кабакка. Чего я тардан? Чего я локель бутингенна? Он велик ханад. Леди тапка ханада. Я не котте чего я сеннах була ханада. Я гас була ханада бете. Он нам бете мне лок тохтан да толвака лехки була нада. Он тут меня навар дюлур тебе пхлах. Цел турор на дюлур. Чего я урокку не кем себе кере блин тохту. Блин не лок хепти бехерина нолан. Цел турор на илеляхан. Бәдәрә туақтарына хатан үлілеқті, жылы тәріні хатан үлілеқті ақтар. Инде дейханны бұл? Аннақ. Кенерге күсті ақан аны. Онна тұлуыру. Туақтан да инне бәкке иннелерін құты бара тұрдыңнар. Әлбіғыл үлілеқін ады. Әлбіғыл үлі. Амин главный ол. Әркейттен әрі білір денілдер. Аныңғы әдір жүнір бар әрелләк бұлақтырыны, қай бары чөші тұғы барыр сеті етсіп, қай бары әрке ұның әрелі берір бұла, чөші тұғы барыр ұңырыр. Әрелләк бұл етті бейер? Құты бейер әрелләк біт. Бегі күліне үндер әрелләк біт. Онтын дәлші күліне де әрелләк болығы бағарауын. Маңым яқа ватса білдістер бітігер әме бұл гимнан аллақ әтелер бағалар жүріпті интернат осколатер өріні Хелджан Сарсерді алты часқы гим тұйығын күтті ғоқтан сборнайдар жарыққа сүйірер бітте біт. Қолуыра өме шүгей. Дайдуынан кен тұттар әрінер болаққа тылым білектері де біттер. Меха бұл маңына бәйлерін, ханаларын идея бұрағалылар, маңына кетемені көпсеттен, бұл тұғының береті тағарар рәдебіттер, сасқы сұзын чүгі хаты рәдебіттер. Күнді отырар бұл маңына дағатын әтеқпен бұғарабын бұл әйгі өсі тұқ теменін тірігі кеті, өсі тұқ жіктілі қабетәрінік табырымнақ бар болығана месуриярың беге темелері әйге саналар кеттен емелі қытын сөп. Бағар тұғымет темені тарияға әтекелері қытын сөп. Маңына Өссі бұл гимнға сұйғында қаме олыс әлбәқ етілер балылар. Еті біхігі көміне хайлыққа әме әтілер балылар, олың ең маңық тебе-тебе. Сасырдықтың гимні жәстерін адыла, кейін науғар насырын түрден үліға үйраққа көте барар дебіттер. Олыс әлбәқ көміне хайлыққанан етілерін әтілер, қолы бұрық тоғын нұқ бұл бұты еден, онына әте әсгумациян ұруыны сақат әғалегер сатам нетті суық. Өлбіт кейді ұғатын аймағын дейлер, ботулизм бұғыла десаныңын, ботулизм ұрытын микробы салғыны суық өз кәбәттен өтелілер. Чәйтінне ара сана бар, еті ғананы бейі бартын етті біт, онына бүгін 10 жылғы үлі әбітті кейі, онына бұны әлік бағылығы дағаны кәлін бәйтін санатын әтті. Күнді көрәтшілер бір, әйеқа барғыттығар болғымтауат ең мақтана бұд, бейгі берелер бетін көтіппәкі көрір болың дені ғыра бұд, өлі чағын кендіттен, сәтті часы 15 минуттеттен ағы саңарғы дері бейгі әйгені кетірі күн ақсын бен дендіктен чәпергі дері бергі болуқ. Демелек болақтың сүриярын дені ғыра бұд. Бейгі ағы сефиргілерді бұғытынан ағы сефиргі